mis on see inimese osa selles laias ilmas? Erko Jakobson, milline on sajandi lõpu kliima, kui me samamoodi jätkame? Uurijad, me näeme Põhja-Jäämere suremist. Arktika jääkilp sulab iga nurga alt rekordilise kiirusega. Kliimamuutus võib tuua nii suurt palavust, et su organid ütlevad üles. Teadlased. 50 aasta pärast elab 1/3 maailma rahvastikust välja kannatamatus kuumuses. Akadeemik Tarmo Soomere. Eesti peab otsustama, mida hakata peale sadade miljonite kliimapagulastega. Raport. Kliimakriis mõjutab tõsiselt iga sündiva lapse tervist. Mari Kartau. Tugitooli hala kliimat ei paranda. Suurest vallrahust on 25 aastaga kadunud pooled korallid. Greta Thunberg. Inimestel puuduvad igasugused teadmised kliima soojenemise kohta. Ulrike Plath keskkonna teemadest. Stressis inimene ei tee õigeid otsuseid.
Suitsusilki, pükse, särki, tolmulappi, kummi, kommi, mahla, pressi, vati, patju, toidu, kilit, jooksu, tosse, tuli, tommi, kulmu, pintsed, kätte, kreemi, külmelappi, silmakreemi, beebi, pulbrid, happu, kurki. Eterniiti, köögi, kappi, mootor, ratas, taia, käru, säsi, saagi, piima, juustu, kassi, toitu, vihma, joogi, kõrsi, autot, maja, suve, kleiti, päikse, prille, sappi, seepi, pipra, veskid, hamba, harja, alus, pükse, juukse, lapsi, lõhnaali. Karbi nukku, jõuluehteid, mutrivõtjad, silmaklappe, kaisu, karu, mootor, paati, kaste, kannu, kala, marju, kõrvarõngeid, nabaneidi, jala, võru, kiined, leepse, pesu, keeli, suga, pükse, vanni, vahtu. Lõhnaküüned, viski, klaasi, ratta, lukku, võtme, hoidad, lamba, nahka, lille, vaasi, juustu, rulli, jäätist, sokke, sigarette, kõrvatikki, kanapitsat, purgimaisi. Puidulakki, seina, värvi, kodu, juustu, kingikotti, õhu, palle, lõike, lilli, laualampi, mulli, netsu, taskulampi, purgi, suppi, jooga, pükse, handlid, matti, kummi, paela, tasku, peeglid, samba, kingi, matkakotti, saapaid, telki, kummi, liimi. Ahu, komme, sääse, võrku, kärbse, linti, joogi, tomse, koera, vest, võtme, nagi, kõrva, kärpe, pesu, lõkse, kõiki, lipsu, sukka, nõrve, päikse, varju, juunas, moodid, lõhnastatud, tolmukotte, mulli, vett ja kaera, jooki, ajakirju. Sauna, mütsi, roti, mürki, toidu, värvi, kohvi, topsi, kirja, klambreid, au, rauda, kiletaskuid, nuti, kelle, nahast, kotti, seedi, salli, loki, tange, kirsi, veini ja... Leopardi mustri ning täistallaga seinis nahast saapaid. Mis oleks, kui põhimõte poleks ainult mõte? Mis oleks, kui oleks linnu rahu? Mis oleks, kui lõpetaks gümnaasiumi põhikooli lõpukleidiga? Mis oleks, kui oleks aukartus elu ees? Mis oleks, kui kuulaks? Mis oleks, kui südames oleks loodus? Mis oleks, kui... Mis on see inimese osa selles laias ilmas? End mitte ära magada, pea seda silmas.